Anton sama Mas Wawan tahu sejarah permainan ini? Belum, Pak. Begini, menurut buku yang saya baca, permainan ini bermula pada abad ke-6 di India, di mana kekuasaan Raja-Raja Gupta. Nah, permainan ini disebut caturangga. Tapi seiring perjalanan waktu, Sofian, ya, bisa kagak cerita sejarah caturan ntar aja. Saya jadi kagak bisa mikir kalau dengar Pak Sofian ngomong. Cuy, aus gue mau ngeteh. Ya, kok Miminnya malah pergi? Mau pulang, cuy. Iya. Karena ada aku, cuy. Iya, tahu. Yuk. Ayo. Ya, sini sebentar. Apaan, Pak Ji? Iya. Tadi lu dicariin si Mimin. Si Jono juga. Ada apaan? Di pangkalan, katanya ada mintain duit keamanan. Siapa, Pak Haji? Iya, mana gue tahu. Jak, kita ke pangkalan yang baru dulu. Gua kagak suka dengar ada yang malak teman-teman lo. Ntar dulu dah, gua telepon Mimin dulu. Sampai. Nih, handphone buat lu, moto gue. Mana premannya? Mana? Ya sabar atuh, Pur. Kalau emang omongannya si Mimin bener mah, sebentar lagi juga dia dateng. Alah, Belgedes. Itu alasannya Pak Imin biar Pak Imin bisa mangkal di sana. Hei, lu berdua ngapain sini? Ngapain sini? Maaf bang, abang yang namanya Bang Kahar. Iya, gua Kahar. Masya Allah, Pur. Lu ngapain lu? Enggak bang, ini bang temen saya mau ngobrol katanya. Siapa? Sama mau foto bareng. Enggak, Tis. Udah, Pur. Jangan dipoto, Tis. Hapus. Hapus. Udah, Pur. Cabut ya lu? Iya bang, iya bang. Cabut! Iya bang. Berangkat. Masya Allah. Pur, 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 Pur. Motor kamu, Pur. Bang, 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 bang. Tis, bang. Tis. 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 Cabut. Sabar, bang. Sabar. Pur. Pur. Berangkat. Bang, bang, bang. Maaf, bang. Makasih Mas Jono. Sama-sama. Udah ada yang nungguin nih. Mas. Mana orangnya? Belum ada, Bang. Ya udah, Damin. Lo kesana aja dulu. Gua sama Udin tunggu di sini. Ntar kalau tuh orang udah datang, gua sama Udin baru kesono ya. Iya, Bang. Thank you. Ngapain sih kakak kamu kesini? Katanya mau ngobrol sama kamu. Mau ngomong apa? Mau ngobrolin orang yang suka nge-SMS-in kamu. Oh ya? Jadi Kak Denny udah punya pacar? Sabar, makanya Mas Denny datang ke sini tuh mau jelasin semuanya ke kamu. Ya udah kalau gitu aku ke depan dulu. Gitu dong. Yaudah gitu. Ras. Katanya kakak mau ngomong sama Laras. Ngobrolnya sambil duduk boleh? Gak enak kalau sambil berdiri. Udah nih. Jadi gini, Ras. Masalah yang SMS kamu itu, dia namanya Sinta. Dia itu mantanku. Tapi aku sama dia udah putus 6 bulan yang lalu. Oh, jadi Kak Denny ini baru patah hati. Terus sekarang deketin Laras cuman buat pelampiasan sementara? Bukan, Mbak. Bukan gitu. Kenapa nggak pernah bilang dari awal, Kak? Kalau kakak itu baru putus sama Sinta. Kita ini udah deket loh. Udah deket lumayan lama. Gini, aku... Gini aja. Lebih baik untuk sementara ini kita nggak usah ketemu. Mendingan kakak selesaiin dulu masalah kakak sama Sinta. Kalau semua masalah udah selesai, baru kita ketemu lagi. Tas. Lu udah pikir matang-matang mau ngojek ke sini? Udah, tapi Mimin nggak bakal kasih duit ke abang. Nantangin gua lu! Lu nggak tahu gua siapa? Orang kahar! Ngapain lu? Mang Odin. Lohar. Gua kirain siapa? Ampun, Bang. Siapa, Den? Mantan anak buah gua yang dulu waktu masih aktif. Ampun, Bang. Emang mereka siapa, Bang? Asal lo tahu, kagak ada yang bisa ngelarang siapapun yang ngojek di sini. Iya, Bang. Ampun, Bang. Sekali lagi, lo berbuat begini, lo berhadapan sama gua. Ya, Bang. Ampun, Bang. Ampun, ih. Ampun, Bang. Neng, hampura abdinya. Gelis budak teh. Sono. Udin, ampunnya. Ampunnya. Wah, Bang Udin keren banget. Kalau ada Bang Udin pasti bikin pusing diteror tiap hari sama dia, Bang. Udah, kagak usah dibahas. Ayo, Jack, jalan. Wah, lagi seru nih kayaknya. Iya nih, Pak. Si Wawan lagi kejepit. Bentar lagi juga saya sekakmat. Oh iya, Mas Yanto sama Mas Wawan tahu sejarah permainan ini? Belum, Pak. Begini, menurut buku yang saya baca, permainan ini bermula pada abad ke-6 di India, di mana kekuasaan Raja-Raja Gupta. Nah, permainan ini disebut chaturanga. Tapi seiring perjalanan waktu, Sofian, iya, bisa kagak cerita sejarah caturan ntar aja. Saya jadi kagak bisa mikir kalau dengar Pak Sofian ngomong. Bentar ya, Jack. Ambil yang banyakan. Apanya yang banyakan, Jack? Duit gua di ATM juga pas-pasan. Kirain.